i zaczęłyśmy cichutko śpiewać kolędy. Najpierw polskie, nasze, wśród mocnocnej ciszy, Bóg się rodzi i te inne, ale polskie. I potem zaśpiewałyśmy tą niemiecką, Cicha noc. I wtedy, kiedy zaśpiewałyśmy tą Cichą noc, powoli a obserwowały już Litwinki, Estonki, Łotyszki i Niemki, bo to wszystkie narodowości były w tym w łagrze. Podeszły do nas i każda w swoim języku zaśpiewała kolędę Cicha noc, bo melodia była ta sama. I Cicha noc, kolęda taka piękna, ale nie polska, śpiewałyśmy tą kolędę razem, Cicha noc, i to w łagrze na Syberii. Siostrzyczka cudne przysłała mi zdjęcie. Staszka wzruszona, aż zaparło dech. Ja patrzę na dwie postacie dziewczęce. Jedna na fotografii, słońce, śnieg i przestrzeń pełna światła i swobody. Na nartach dziewczę, życia huczna pieśń. Dziewczę do staczki, jak dwie krople podobne. Dziewczę, której młoda pierś zdobywa przestrzeń, a uśmiech radosny rozbije ludzkie smutki, bóle, żal. Z jej podobizną świeże powie wiosny, aż w syberyjską zawędrował dal. Stanisława Kociłowicz z domu Kowalewska.